ສະບາຍດີ, welcome to Lao 101 channel, the channel that helps you learn Lao by yourself. And today's lesson is about personality. ບຸກຄະລິກ, ບຸກຄະລິກ, personalities. ດີ, ດີ, good. ເປັນມິດ, ເປັນມິດ, friendly. ເວົ້າຫຼາຍ, ເວົ້າຫຼາຍ, talkative. ລ່າເລີງ, ມ່ວນຊື່ນ, ລ່າເລີງ, ມ່ວນຊື່ນ, means cheerful. ຊື່ສັດ, ຊື່ສັດ, honest. ສຸພາບ, ສຸພາບ, polite. ອົດທົນ, ອົດທົນ, patient. ສ້າງສັນ, ສ້າງສັນ, creative. ໃຈດີ, ໃຈດີ, kind. ປະຢັດ, ປະຢັດ, frugal. ໜ້າເຊື່ອຖື, ໜ້າເຊື່ອຖື, trustworthy. ດັງ, ມີຊື່ສຽງ, ດັງ, ມີຊື່ສຽງ, famous. ໜ້າຮັກ, ໜ້າຮັກ, lovely. ງາມ, ງາມ, beautiful. ຂີ້ຮ້າຍ, ຂີ້ຮ້າຍ, ugly. ບໍ່ສຸພາບ, ບໍ່ສຸພາບ, impolite. So it's in negative questions, you just put ບໍ່ means no in front of the adjective. ບໍ່ງາມ, ບໍ່ສຸພາບ, ບໍ່ດີ, ບໍ່ຊື່ສັດ, for example. Let's move on some sample sentence. ລາວເປັນຄົນໃຈດີ. ລາວເປັນຄົນໃຈດີ. ລາວ he or she, is ເປັນ ຄົນ person ໃຈດີ kind. ລາວເປັນຄົນໃຈດີ. He or she is a kind person. So with underlined word here, ໃຈດີ, you can replace with other adjective. Sorry, kind. So, for example, ລາວເປັນຄົນຊື່ສັດ. He is a honest person. ລາວເປັນຄົນປະຢັດ. He is a frugal person. ລາວເປັນຄົນສຸພາບ. He is a polite person. ລາວມີບຸກຄະລິກດີ. ລາວ he or she, has ມີ ບຸກຄະລິກ personality, good ດີ. ລາວມີບຸກຄະລິກດີ. ລາວມີບຸກຄະລິກດີ. He or she has a good personalities. ລາວມີນິໄສດີ. ນິໄສ means, ນິໄສ means habit. ດີ, good, good. ລາວມີນິໄສດີ. ລາວມີນິໄສດີ. He or she has a good habit. ລາວມີນິໄສບໍ່ດີ. ລາວ he or she has habit not good. ລາວມີນິໄສບໍ່ດີ. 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 He or she has no good habit. ລາວ he or she is person ຄົນ ນິໄສ habit ບໍ່ no ດີ good. ລາວເປັນຄົນນິໄສບໍ່ດີ. Another way to say negatively. ລາວເປັນຄົນນິໄສບໍ່ດີ. ລາວເປັນຄົນບໍ່ງາມ. ລາວເປັນຄົນບໍ່ດີ. He or she is not a good. He or she is a person with not good habit. Now is the questions. ລາວເປັນຄົນງາມບໍ່? ລາວ he or she is person ຄົນ ງາມ beautiful ບໍ່ is for questions or not. ລາວເປັນຄົນງາມບໍ່? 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 Is she a beautiful person or not? ເຈົ້າ, ລາວເປັນຄົນງາມ. Yes, she is person beautiful. That's how the sentence construct. ເຈົ້າ, ລາວເປັນຄົນງາມ. Yes, she is a beautiful person. ເຈົ້າ, ລາວເປັນຄົນງາມ. What about if you want to say no? ບໍ່, no. She is ເປັນຄົນ person no beautiful ບໍ່ງາມ. ບໍ່, ລາວເປັນຄົນບໍ່ງາມ. ບໍ່, ລາວເປັນຄົນບໍ່ງາມ. No, he or she is not a beautiful person. That's the end of our lesson today. Thank you very much for watching. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ, ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. Thank you very much. Again, I hope you enjoy this lesson and hopefully you find this useful. And please remember to subscribe. Thank you. Bye bye.